Ngelah, mémé ngelah, adi manisé baju kén anggén. Ané barak. Eh, jadi mancan sodo dalam, Pak. 16 ado ngelah baju. Jadi iya kan ngebekin baju di lemari tiang. Tapi tiang dukung tiang ten kéngkén. Demi bahagianya seorang istri, nak berat, nak luh, ya ampun marabian, menjadi seorang ibu. I B U, insan, U budi, utama, maka jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu, ragaku terbentuk dari air susu ibumu, maka hormatilah seorang ibu, tepuk tangan dengan ibu. Harus dukung itu. Napi malih wénten karya sakadi mangkin. Jumah tiang kan, niki karya beberapa bulan, sibuk beli baju, sibuk latihan. Biasanya kan kurenan tiang jumah jam 5, nak membalih TV kan, kelenget, membalih ke sinetron, sinetron kan membalih. Niki ulian ado gedang rénténg niki ampun. Eh, gedang rénténg niki ampun. Wah, jam 5 pun mulai kurenan tiang kembali banyak. Sis, kejo lu. Latihan, latihan apa? Gedang rénténg. Latihan gedang rénténg. Oh, panjang, Bu. Nah, ini pertemuan beli. Jumah, jam 4. Pandu sing panaké, bang kucit ing amah. Cenyakan dia kan, depan demen ati yo. Oh, baik, ku paling banyak latihan iki jam rénténg, wis sawetara jam 10 betul ini. Iki balik banyak, uyut, Bu, yang rumah balik iki, dengan jam kulit di bawah, ambil gambar. Rorare, rorare, ra, rorare, rora, rore. Terus baik, ku kamaré, bluk. Belas, Bu. Bluk, bluk, bluk. Sing medar. Eh, kenyal. Wah, ini mungkin nasi jo, Bang, terus latihan gedang rénténg, ya ini nasi nyakan bedik-bedik, nyakan gitu kan. Wah, semengan puniki bangun kurang jauh yang becek. Semengan bangun. Rorare, rorare, ra, rorare, rora, rore. Né jani tiang bangun laut, tiang buka. Bilang ke jalan, nggak bilang ke gambar. Rorare, rorare, ra, rorare, rora, rore. Né jani tiang ke pohon laut, tiang ruang pengorengan. Bin ja, rorare, rorare, ra, rorare, rora, rore. Né jani mulang lengis laut, tiang mulang pinang. Cerengeng pinang puun. Air sana satu. Yang di sana, di sana. Rénténg itu puun pinang. Puun kono kali nasi. Coba niki bayar bekal hari H niki kalimang, pentas jam rénténgé. Pentas jam 6, jam 1 bawa ke salon. Huh, jam 3-né ke salon, oh, ngajak liu, mau payah, jangan sing manduman salon, ya. Itu kan, weh, mau payah ke salon, weh, teko di salon iki, weh. Nu kurenan tiang lali batang, weh, putih jani, angon bulu mata lantar. Cara barong saya tepuk ya. Siap. Itu kopi kita batang. Wih, banyak kami gelamat. Wah, kan putih di belum kok. Wah, ya sing kalah. Yo demen tejang rénténg, ya kami lu di tejang rénténg. Kenapa tejang rénténg? Pakai kias-kias orang nyemak tejang rénténg. Enak hati main ngigel bagiannya bumi seni pakai nih. Mesin bisung gambar orang benar-benar. Aduh. Rejang Renteng. Tulen ake kumpul pragina. Pragina blolon kene cara bombong mecegak. Rejang Renteng. Rejang Renteng lulun cegek-cegek langsing-langsing. Mara cocok. Tulen ake. Tung muntul megamel. Tulen pragina ne keken pesu, keken kumpul pragina pesu. Rejang Renteng. Elek ati duen. Yen Rejang Renteng tu langsing, jitne gede. Sekal ada nang ngene kan. Rejange moko-moko, ejitne gede-gede. Rejange moko-moko, ejitne gede-gede. Jrenjeng asam urat. Rejang Renteng lek atine. Lele Rejang Renteng, oyong lu. Tukang sakit, wih. Ne mara tiang eran ke penontone. Tulis lah. Selat témbok. Ajak ke selat pilar, oh. Ngerti, menu. Padahal ramé niki penontoné, tapi pas contoh ngoyong cara dalu, niki ajompotan, niki ajompotan. Pokokné, Pak, pokokné, Pak. Niki seken niki drama, Pak. Pang tetep ajak dramané. Pang seken nonton drama, waduh, liapé lu balik drama lu. Sekarang dia ngeran, bukan di Saraswati banyak dia. Uyut ajak ke méméné. Apa meneng ketu? Méméné ngelah apa? Jemak ajak panakné. Jemak ajak panakné, takon ajak méméné, "Yan, Yan, ijo apéné?" "Bekel banten né." "Ngujang apa bantenné?" Pidan muridné kan ngaba buku masuk. Jani suba duang tiban sing ngaba buku masuk. Nah, apa awan masuk? Kan apéné bantenné? Muli apéné bantenné, nyén ada muli itu. Sang Hyang Google, ajak Sang Hyang YouTube, deh. Makanya cek enak jadi. Tekan Covid ini weran, kéngkén kel idupé, kéngkén kel pejalan idupé, sing ngerti, loh. Jang to sangketa yang penting menghibur, tenang. Hei, baris. Konsentan semangat. Semangat. Biar mesti ngoyo. Kak, kak, kik, kak, kak, kak. Nah, begitu. Oh, beki. Belum Rejang Renteng, baris berubah. Minum deh. Terus kang sing dadi orin kang wong. Li aku berubah belum Rejang Renteng. Ingat kejengit sarung nganggon masker. Nih. Yén kéné unduké nyén orang ngurusan kéweh. Baru kali nak inyang coba meleh kan. Seken nih balik. Boleh nanti korban Brungino nanti baru mau baris ben Rejang Renteng. Togong jadi penyanyi bungut. Cek coba menorin. Baris. lain. Mau brengsek sing nawang tiban demen. Kubar pasti. Yo, oke, udah ada ini. Yo, mengenal kayak ini. Belum ngejang renteng balik. Kecuali nak datang lihat kéné terus untuk aku tepuk ini. Dewa aja ilmu gitu. Benjong putar penuh kayak kira-kira sana sini. Wah, gede ya. Kalau jangan mengkang. Sekan nah, alih mulai sing ada, yo, mengenal kayak ini dulu. Inya pasal tepuk, cek, cek, cak, cak, mengenai cek, cak. Tidur ya bengkak. Bangun nikah bengkak. Lemah-lengah. Sobek ya tahu tidur ya bengkak. Jadi, mulai tahan hasilnya. Bangké kepeng jero karpet nasi. Lepas, tinggal gaé di temen, tinggal baris. Ayo pecing amplongan nasi. Itu ngadu. Ungkal si Mandek. Aing demen ati si gedé. Angkon masih nguyang, ceng, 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 sing siapa? Ajo nih, cai mau ngelagain ini, no. Ayo, Bu. Oh, anu, mula punya gambar Rajang Renteng berubah di baris tuh. Itu dalam gambar baris, udah nanti di Rajang Renteng. Kencang maluan lagi Rajang Renteng. Kan sikutan lagi rago, sikutan lagi dewek. Masa nemu anu wani Rajang Renteng? Dia nak lolo baru Rajang Renteng. Dia nak wani-wani baris pendek. Oh, ya nak wani-wani baris pendek. Oh. Cake nak menurut zaman ya, ini bangsa nak kalah yang ajak dewek-dewek milu cam belajar Rajang Renteng. Dadi, kuda zaman, zaman tu dadi, apa dadi, kuda nak keluar kan anggon. Anggon dadi kena, anggon tu belum itu dadi, dia nak wani, pantasnya topeng, baris. Tuh, sing Rajang Renteng. Jadi itu. Aduh, wah, wah, kan. Nah, jangan. Terus, terus. Enggak. Gesan wéknya. Baju ban nyilih cang nih. Mani meli, wén. Apa meli bilang cang ngigel lagi nonor satu-satu sing kurenan cang. Itu ulian kurenan nih. Hah. Bungut cik kurenan nih ulian. Woi. Ujang nang baju utang nang nyonyo menekep. Mani nyonyo menekep nih. Lengah. Kéné unduké. Cang punya sepan-sepan. Jam 7 bangko dini, bangko pragat berias, sepan-sepan cang nyemak, toko nyemak baju utang, udah cang, lupa cang, kan nyemak, seceng nikah beletis dengan cang. Wah, ati mai ketewel gitu. Uri, apa, Bos? Wakah kencang ampun. Berat. Wah. Apa, Sob? Ijo apa, Jang? Jang. Wéh, ngobrol Jang nih. Jang, Sob. Wah. Ulian bos kenyat, alian-alian, kedep san cara ngalih gaé, ngalih pipis. Sing yo ngalih gaé. Man. Situasi kéné banyak liang, kena aja kita cang ngibur gitu. Apa itu? Bet atin olané. Yén bet apa nah itu? Ada. Engkén asa bener. Men engkén niku. Bet atin ola. Eh, sepet atin ola, itu ci apa? Sepet. Ci sesai dingeh ola, mortang-mortang lek olané dini di ajeng nak liu, aduh. Ah, di tiang kamu niki nak sayu bakti. Pesaing rayunan bé guling, terus bé guling, kami telah kami guling. To nak men-men ngola kudiang men. Kan dados ganti. Bé apa anggo? Dongkang. Ada. Bé dongkang. Bé. Cinyak ngesok maluan. Ada. Aja betelah guling ni ganti. Stop bé. Nggih, panggil, nggih, ampun, nggih, serakus, kita dados. Ini nana sati, kita masih dua kali. Tapi Ola dadi raja. Nggih. Jujuk awa pidan, ulian ola ngidang matiang menaru. Ola ulian sing pilihan masyarakat. Oh, ini raja sing pilihan, eh. Karena ulian ngidang matiang, eh, udah raja. Ini udah ini. Jani mekon atas banyakin ola, bet atin ola, eh. Ngatén keserang ola bumi ini, ola kal mati, sama mati. Sampunan. Ajak-ajak ngegeng. Ajak ngegeng. Ampun, tunggu, kalau belum habis, mesti mau melungan. Ada cara balik, gitu. Tumben tepuk mancung-mancung untuk ngolo. Ane aja mau banget. Engkén atangker, atangker. Yén mangkin nanti tiang kena rahayu, sampun ati raga. Beli masih seger. Dados bagia titiang iwangan kemawon beli. Sané wau menika mriki titiang macecingan ring jagat beli. Wénten sané rahat pisan, sané jagi luruh titiang. Unduk apa to, Aden? Nek beli. Wénten pangameng-ngameng belipun i Paman. Sané ngaturang uleman swala paduka kemawon. Gumunan ring parekan ring Paman Agung, wénten rupanipun pateh pisan. Ipun misadia ngiring rabin titiang yati. Nénten wénten tengah bangsa. Raris auh Paman duwé. Sapunapi punika? Anu, Paman Agung. Inggih. Paman mula sing ada menang, Aden Gelahé sing ada menang. Oh, mangda sampunang titiang sisip, Prabu Agung. Palungguh Cokor Déwa ngutus titiang mapamit saking Ombak Besi, rauh titiang irika ring Ida Hyang, Prabu Agung. Kocap durung wénten apa minangan, wénten titiang sané menang. Sapunapi titiang mangkin? Yén kéné maka sinah kurang. Yang ini bala peka wira yuda duwé. Mangda prasida jagi nangkis. Ya, duwé. Melatih malu cai. Nggih. Pang sepot, pang serang. Nggih. Lautan. Nggih, nggih.